Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 1. No makaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka, ket agbalin ka ang maag. Maysa a kinamaag ti agbartek. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampo dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agpakpakaasi ak, Doña Marga. Ikan na kami kumapay iti makalawas nga agremedyo iti pagbayad mi iti abang mi. Kanayon latan akasta. Awan pa'y matuntay mapanagbayad yu iti abang yu. Nagkapsot ngamin ti birok jawagwagan mi, Doña Marga. Kabaybayad ko lang mat iti abang ko ijawagwagan. Kanayon mat nga minamakita ka na kainom nila kay mo. Day tapay ti may sa aparikot ko, madam. No saan ko amasiputan ti asawak. Alaan na latan ti koleksyon, kat yinom na. Kasaritak ti asawam apaman na sumangpet. Sigurado ang nabarbartak to day jay inton sumangpet, madam. Nasaysaya at akasarita yo, no limpyo ti utak na. Basta kasaritak apaman na sumangpet. Anya ti amob no dagayam kwarta na. Nasken nga muna nga unaan ti obligasyon na, sakbay at ipanaginom na. Nasaya at tasimbangpet kan, Ronald. Da kayo at gaya, madam. Apay padaanan dak. Kat saan matada kayo ti asawa, ha? Ayan ti pagbayad yo iti abang yo. Da kayo mat. Rabrabingag, singir kayo. Ipabigat yung mat ate yung may agsingir. Naglastog ka nga agsasaw. Sigurado ka nga daibayad mo iti abang mo inton bigat? Ada! Basta subli ka itong bigat. Tama ka malas ka na o ti agirwan iti kwarta iti rabi Ala, agsubli akin ton bigat. Ket namnamaek nga dapagbayad mo. Ayan ti kunam nga agbayad ka ita, Ronald. Pasensya kayon, Doña Marga. Nabarta ka kay di rabi Iswasan ko manen nga amutili na blabid ko. Anya, no kasta, tinaktak naklaang. Ay, naibagamit gayam ni bakit nga ikan na kami pa iti makalawas sa pawayway. Kasta ti imbagan ni bakit mo. Ngamsi ka, kinunam nga agsubli ak ita nga agsapa. Gapo tamalas ti agirwar iti kwarta iti rabi Pasensya kayo na talaga, madam. Diyak amutili na blabid ko. Tiyan mo kamin, kat ada kwarta ni bakit ko. Hanggang awan matgayam. Ay, sinayang mula ang ti oras ko si ka, Ronald. No saan kayo ang makabayad iti lasod ti makalawas? Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupa yo. Dayta, makitam ti epekto tinalabas a panagin inom mo iti arak. Agkarkarika iti saan mo ang maaramid. Apay nga imbagam ka ni Madam Marga nga itaka nga agbayad iti abang. Ada nga rin pagbayad mo? Pasensyakan bakit? Napalaluwak namin tinaginom. Iswadyak manen ammo ti sinasaok. Ita, kas kala natuktukan abisukol. Ngam no nakainom ka, rumwar ti kinapalangguad mo. Agbalin ka akas la milyonaryo. Di na ka din sirmuna nakasta bakit? Kat, baybayan ka nga rudlatan iti kastangan aramidam? Di ka pala ka din nairwam iti gusto yung aramid ko. Ti kayat ko, balbaliwam dayta amadi nga aramid mo. Jakmet nga rud malikli kan ti arak, bakit? Sikapay lang ti agbanta iti pwesto ita. Taad da meeting ti amin nga ada business na awagwagan. Mapanak makimiting. Ay, katawa na bakit? Saan mo manan ayinom ti koleksyon Uwan ka di? Panunutam asaan tapay ang nakabaybayad iti abang ta. Uwan ka di bakit? Awan ti pagdanagam. Nasken nga irimit mo amin kanyak a mapaglakwam.
Amo matan ti presyo dagiti lako ta. Saan ka di? Dito'y abanda, sagwa 100 pesos. Dito'y 300. Kat daytoy 250. Ijay mo't abanda ti sagsi 600 pesos. Mabalin mo apatawaran iti 500. Uy, namukon. Sana nanaskan nga ibagam dagiti presyo. Mapankakit din ta mga numaladaw ka iti meeting yo. Ay, nabataksa mo tinadagos iti may sabote nga ininom ko Saan ko latang ipadlawan na kayo no makadagitag pilpili tigatangan da. Sigurado nalalay nga kaglako ta na kayo no mak. Nayunak ti presyo dagiti lako ni Donita. Taiso pa di makupit ko. Sa dino ka diti ayan ni Donita? Awan ni Donita. Ada na panan na. Sakti pinagbantay na. Ay, sayang. Iso ko matigagarak. Tanabayagan na saan kami ang nagkita. Gumatang ka man kitdi. Tapno adda buena manok. Sagmamano da ito yabag? Oh, 600 data. Sige nga Rod. Gatangak da ito'y. Kan pakibagam kan Donita nga imayak nagpasyar. Siyak gayam ni Berna. Sige. Ibagak to inton sumangpet. O sige nga Rod. Pakibalkot lang nga day taabag. Saan na nga mo at 300 ti balor da ito abag? Isupay mo tati 300 ako kupit ka. Ayos ti buena mano kita. Nag-chat ni bakit ko? Paumay ka nun? Medyo dakil mo ti koleksyon ko. 3,000 da ito eh. Ngayon 2,000 lang ti remit ko. Nawadwad man ti pag-inom ko. Swerte kitang aldaw, tado ti kimatang. Pinatungak pa yamin na presyo dagiti ginatang da. Kat siyempre, sana kasali iti remit ko kinibakit dagiti patong ko a presyo. Iti kinado ti wagwagala ko na. Saan na pa'y siguro na madlaw no anya dagiti nalako. Adamat nga tan ibayad yo iti abang yo, Donita. Makalawas mo tan, tintad ko apawayway. Wen madam, adamot na naurnong ko. Nasaya at met, tapno saan asayang ti oras ko nga imay. Pasensya kayo lakuman iti inaramid ti asawa, madam. Talaga nga awan manaknakam day dyan nga asawam. Awan samot may tultulong na ken ka. Di mo pa'y lakit isina. Awan kadkadwa kon, madam. Kan ay ayatag ti asawa. Uray kasjay ti ugali na. An-anom ti kadwam, no sakit metlaang ti ulom. Nasken nga ikami ti pagnakman na. Tay sunto metlaang ti kaase, iti udi na. Sige, madam. Saan kayo amadanagan? Takanayon kumutkit di abagbagaan ti asawa. Uray ka na ayon mo abagbagaan no sana ka matadengdengan. Awan matlat serbina. Ti rumba nga aramidem. Ikam iti pagnakman na. Sigamat gayam dayta, Berna. Agpili kamutan iti gatangam, tapno makalako akmat. Nalakalaang dagiti lahakok. Anya nalaka. Kita man ti ginatang ko abag. O, dito Inlako nila kay mo kanyak iti 600. Ngam iti nagsursurak kadag iti daduma awagwagan. Adumot gayam ti adayo anapimpintas alako ngam iti daytoy. Ay, babawi ka naggatang. 600 kunam? Katuan? Apay ngamin aginatang mo iti 600. Kat 300 pesos lang matilakok iti dayta. Tinawaram ko maa. No kasta. Nabudol nak ti asawam. Sigurado kinupit na ti 300 nga impatong na iti dayta. Ay, nagalas gayam ti ugali ti asawam. Unay lakit amalas mon. Tanairanaan nila kay ko tinagbantay idi imay kagimatang. Sika kumati umay ko pasyaran iti imayak. Ngam nila kay mo tinairana nga da.
kinunana agumatangak, tapno ada buena mano na. Ay kat, impagpagapukan ka iso agim matangak. Mabalin ka diti, makilamisan kan ka Karen. Nakita ka rin nga may mesa kang uminino. Nagpadatang hawang kaduana. Nanawan dak matanda iti kakadwak. Sige lang pare. Magkitawaw ka. Sana bale. Manawag mo't laag. Madamdama. Ni, apa nga pare? Imbaga ka lang nga makilamisan, imbaga mata na pumanaw ka. Kayak lang dagiti kakatwa. Tapapan kami makisugal. Sugal, mabalin ti sumunod. Kaya't umati makisugal. Ay, kaya't ko pare. Ay, maman magkasiging kweta. Ano kayat mo? Pautangan na. Uray kami ti porsyento ti utangan. Ano? Kasan mo masigurado nagbayad ka? At saan kami yaman? Nagsak ni Ronald. At pwesto kawagwagan. Mabitla nga. Tayo pakitakan ka tiladawan ko nga tayo ti pwesto. Dito man. Amo siguro dito yung wagwagan na niya. Apay, abang tabi kasi mo dito. Timbatik ti kwarta. Tanariga tayo. Mga mapukaw ko. Ito pa utangan ako. So nabali, tamo mati umay mo pagsingiran. Ala, isip pumarot ka niyan dahi taladawa. Tapos saan pa malipatan dahi tapos to. Sige. Mabidla At itad kunto ti kwartakan ka. Intun sumangpat dagiti kakadwa. Tapos na makasaksi. Nga tayo yawat ko kan ka kwarta. Awan problema, pare. Kasano nga 100,000 amin ti utang mo kanya. Awan, pare ko titi data, pare. Bayadak data. Sigurado mo lang nga mabayadan na ka. Tasyak ti tao at di na kayat ti malukloko. San ka kadingag janag? May salang ti saok. Alang Rod, agawid ako. Kat agawid kamatan. Pinanawan na ko ni Marvin dito higit ti kalsada. San pa na ipusti inutang ko kenkwana? Iswasumre kak pa iti daytang inuman. Kaya't ko pa iti aginom. Sanak pa yung agawid. Wow. Makiamamuak man iti napinta sa balasan. Nga iti abay ko alam isa. Miss, nabalin ka di nga salata. Ha? Ay, sige, Manong. Mabalin man. Nagyaman na takinayat mo ti makilamisan kanya. So nabali, siyak di agbayan di tinumunta. Agurder ka lang, no niya ti kayat mo inumay. Agpaiso, Manong. Wen, siya nakakangaw. Bak na, tapno mo, mading ka. Kasta ka di? Sige nga, Rod. Agorder, kiti kayat ko nga orderan. Wen gayam. Balasang ka di ba? Wan, Manong. Si Kangay, baro ka di? Wen. Kat no at pwesto ka wagwagan. Mabilang tayo pakita no sa dino, ha? Ito yun, kita mo, Di, adang agpaiso pwesto, Manong. Kit no kaya't nakalagid di. Agpalinto a pwesto tada ito eh. Imbag man ta nakalagip ka pa'y anagawid. Napanam idirabi. Di na lang igit. Di kan sapay maimunawanan. Agtultuloy latan ti kinabartak mo. Tulog ko ba ta makaturturog akong unay? Unay kalagit din a tao. Kastam latan. Ay, mabalin ka de. Eksarito tanto itong makariga ka.
Ay, talaga makatutulog ako. No kastalatan ti an aramidam, Ronald. Dumtang to ti aldaw ama umaakan ka. Sa dinutihan ti boss mo, Ha? Sino a boss ko? ni Ronald. Saan ko a boss ni Ronald? No di kat asawak. At dagayam asawa ti Rocco. Si kangarodan ti pagsingirak. At daotang ni Ronald kanyak. Ngam saanan nga agpakpakita, kan saan naasungsungbatan dagiti awag ko. Anya? Mano ti utang ti asawak? 100,000. Daksak ang makapungtot. Isu nga ibagam iti asawam tagbayad. No saan na akayat at tibiyag na, ti pagbayad na. Anya? Sa dino ti ayan ti boss mo? Sino? Ni Ronald? When? Di mo ibaga nga damot utang na ken ka. When? Adda utang na kanyak? Gaputakal pasan tinapasamak kada kami. Saanan ang nagpakpakita kanyak? Ado ti inkarkari na kanyak? Anya? Adda na pasamak kada kayo, kunan. When nga rod? Saan ka kadi ang makaaw-awat? Amom ka di asyak ti asawa ni Ronald. Anya? Ngam, kinunana nga awan asawa na. Kat namati ka mat. Kaya't ko ang makasarita ni Ronald. Awan ni Ronald ditoy. No nalaing ka a babae. Amwampay anaimbag ti may sa alalaki. Sakbay at tutupam. Saan agaputain ka rin na ti langit kan ka kat mamati ka matan. Ala, pumanaw kan. Taawan ti maganab mo ka ni Ronald. No saan a puro sakit ti ulo. Nakainumak, bakit? Bakit diyan mo tinararamid kumanan? Anya ita ti aramidam. Agpangpang tadya imutangam. Aglamang aklatan. Anya? Panagkunam nga takat saan na ka amasapulan? Kasano nga roditan? Adda pa'y imay a babae. Agnagan iti Christine. Adda kanun napasamak kada kayo. Kat adu ti inkarkarim kan kwa na. Awan malagip ko kadagitang ipagbagam. Makitam ti epekto ti panagin inom mo iti arak. Bakit? Pakawanan na. Agsinatan, Ronald! Makaamukan iti biyag mo! Panghasim, Donita, bakit? Maasi ka kumamot kanyak. Anyang iti pagbambanagan ti biyag kuno agsinata. Nakasagana agbalbali Basta tulungan nak amarisot da ito aparikot. Kalpasan na, sa anak ton nga ginom iti kanuman. Inka agsapul iti trabahom. Kasaritam ti nakautangam. Ngam inutam abayadan. Kat numakitak ti panagbaliw mo, tulungan kang agbayad. Ngam no itultuloy mo ti madi nga aramid mo. Nasaysayatan nga agsinatan. Ikarik, Donita. Sa anak ton nga ginom. Irubo naklang iti pagdaksan da itang arak. Isu asar din nga akong ti aginom. Promise. Ditay agbalin amaag gapulaang iti arak. Tinalabas a panaginom iti arak, mangipaay iti parikot iti biyag. Kang runaan na, dadaulen na ti salunat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.